Masamphangrākrang kaja atam, kala arui atam hi masamphangluiki kajina. Chiyākha kasaka atam, Varivarana kharem eina khami vang, rikapta Varivarawui mingli ningkashi phongshokda lei. Program hiwui akhokka sāda khaleiya Ojā Tennyson kala awui colleague binglila ringkaphā phongshokda lei, kaja athumna atam chālāk eina, chālāk kahai topic kala speaker la kapangkhui theilāk eina kapangda ina chiwui vang masotmingai. Atam kachungkhali ina yangngai, Sorenthan Haoreiwui. Kha ina yanglaga right time makhaningbingna khamatui chiya very danger na. Danger sālāka, mamatui phāphāki kaji tui kazangda lei. Chieina right person kapangkhuiya kaji hi khanao eina tangda chithāda ringngasakngai. Arui ina ashiwui program li yanglaga, kachithei number 4 li, amei khararbing, hangvabing, Tangkhul chonvai ngavai rāmi serranu kaji hi, hi phaninglaga hiya hao sālaga wui atamna wo. Hi hāngkhavai maleimana, thāda ngavai phungki kajina. Khangavai hi iya Tangkhul da, Tangkhul sāngaimei kapa iya. Pharāluishit sārala iya Tangkhul sāda pharāra. Chieina iya ngavaingaiya machithura aja ngavai rālu chiwui vang khangavaina jiakha chiya, kachangkhatva vāthui da hāngngai. Ai, ningshihaira. Saklākna phaningmida, asāma pamnaoke. Ara, Tangkhul ngaleili Ojā Muivah maungpaithui, khiwui vang khala? Cho, chi ngahānkā yangra. Khiwui vang eina awui ramli, Somdal ngaleili, iri, pramān sāchang, Sirākhongli maungsakthu. Khiwui vang khala? Akhana hāngmira cho, ningshi shaora. Ha? Meiteina ne, ningshihaira, awungana chi. Ina, masāra khala arui kaphung yuiwui tui chi. Oh. 1956 Village Act 1980, ithum authority bingna implement sāsida, chi power chi misāsida, amung kharani. Masāra khala. Khishong sohāngmila, makhishong. Awui tui chi, nathumli sāngasakngai china wo. Masungda lei de hiva hi. Masungkida sāra wo, i mashitsang chinda. Awa kharena, awui ram Somdal li maungkharar hi. Ithum village authority bingna 1956 Village Authority Act chi mashichingi chiwui vang eina, ithum pangshap chi makasing chiwui vang eina, a maungkapaina. Ithumna chi shichin sāsi chiakha, awa khare chi ungphungki kajina. Mamayākhare. Thākha ari akha sing hānghaoke. Khiwui vang eina Burma border chili fencing rāzanghaokhala? Chi ngahān cho, chi hānglāk haolo. Nawui area chili fencing rāhaira, hi khiwui vang khala? Iwui area li fencing rāra kaji hi, rāranu, i welcome sāi. Kha iwui border, iwui thari chi horchak chi sāmilu. Iwui thari chi masāmiakha i mamayāmara. Chiya, ithumna chi pangshap singkhavai chi aja, nathum ajawui ngachekki kaji, nana tammiki kaji, hili zangser leira da shitsanga. Awa iri phenkor sāra chi. Mathiphungmara hiva hi. Border li kapam matik zaiwa. Mathilākmara awa. Arui chi masunghaira. Dang. Ojā Muivahli maungkhangasak hi Meiteinala maningmana, India government nala maningmana, Khongjainala maningmana, kha Somdalnana kaji hi iwui theikakhuina. Khiwuivang khala jiakha, Village Authority Act, Section 16 li, law and order hi Somdalna singra aramli. Sirarakhongli iramna singra, Tuinyamliya Tuinyamna singra law and order. Chi, okathuili hāngmeikap kaji pangshap chi khi, law and order. Law and order wui akatanga kali lei, sky is the limit chi, kazingramna akatangana chi. Chiwui kakhalatva, akatanga mangavāmana. Khiwuivang, law and order hi, nathumna Imphalli tālaga traffic police zang, shanao akha pamsāra. Shanaopa china corner kharā eina pāng khangailaga stop jiakha, hai, khangarai sālu, shanaopawui izzat phuka da mangahānpai kaji. Law and order li mangahānpai kaji. Hina kasakta hi. Law and order li, ai, ngarai sālu, majiluipai. Khiwuivang thāda mangahānluikapai. Chikathā pangshap chili law and order da hoi. Chiwui pangshap chi Somdalna masing kaji vangnana, kajina iwui theikhuiva. Kasakpava, nana masingthurakha, mina singhaowa. Hi, Bible na kahāngpana, ina iwui talent chi mashichinthurakhā, mi khangateili mihao. Chieina Ibobipana public order Manipurli ina singa, law and order jihaida. Ana maungsakmara jihaida chi. Chitharan zangli, aruiwui Ojā Muivahwui khu china, yu law and order khuli ina singa, parliament na khamida, ili pangshap chiya. Nana khamira, shut up! Chieina, chithākha ungki jila chi. Aruiwui thāda, arui Tangkhul Longpashinala tarākha hāngdalei. Limb guard. Limb guard bingli kathāli kha imi theimana kha, i limb guard na jiakha, who are you? Na khipāda, na khalatta hakpaira? Nana na khalatta hakpaira? Kaphe phemiao jin. India wui sipaina khi sāhaora? Nali khipāna pangshap mikra kajina wo. Chieina village guard, section 16 jiakha, ipāna kaphe phemiao jina. Chi law and order, ili mangānna na zangi, suit eina zangda sālu. Law and order kakai vang ina suit sāhaira jilo thāda, ngaphat jangse, court li. Iwui idea chili leida khaleina. Kha ithumpana, ha? Nana kathāda Varivarali seihā sā? O Varivara, Daniel ili lumashanmilu da ina polala, ina Varivara khi mari leira khala, iwui morei kaphung. Varivarana mangahānpa, mangahānkāpaimana, chikathā Varivara maningmana. Kha Varivarava, O Varivara, i morei kaphungana, i mayai. Jishuwui ming singda kapo kho jiakha Varivara mayāmpaila. Yāmyangra Varivara chi. Jishuwui ming jiakha mayāmpaimana, so. Village Authority Act section 16 jiakha India li, India law eina ngayarlu, nana yuishon. India li Nagawui law eina mangararpaimana aruiva. Khiwuivang, Naga kaji pai zatda, UN li vāzangkhavai zatda khaleina. Chiwuivang eina Nagawui scholarship mangavāmana. Naga MLA mangavāmana. ST na arui ithum chang. ST, ST da zatkha Nagawui benefit samphangki jila chi. Chieina, arui changwui tui ina hāngkahaipava, khiwuivang eina ithumli Village Authority Act hi mikhala? Tampakliya Panchayati Raj mihaira. Tampakliya Municipality Act mikho, India katongli, Bombay, Calcutta, Delhi, Bihar. Municipality Act miserra, kateokha lavai tākha, Panchayati Raj Act da mida. Village Authority Act kaji hiya India maningmana kajina wo, you are not India. Chiwui vang eina nali ngateida khamida. Sepsibingna naramli rā, tui akha matuisā, custom na khangateisā, aramli vā, custom ngateisā, tuila ngateisā, phanit phanaola ngateisā, kachonla ngateisā, nganingvung kahaida sepsibing chi, yu, okathuili hikathā leida. Preserve sālu hi. Hi leichingluno, Jishu marāranglaga eina tangda leichingluno da, chiwui influence sāda law and order, Section 16, Village Authority Act kaji hi kharem eina ithumli khamina, ina pokhuira maningmana. Ha? Ina pokhuira maninglākmana, iya matheila. Thāda Varivarana michang kasā kaji chi, Varivara michang sāi da hānglu jiakha, iya hi hāngki jida. Meiteinaobingliya, iwui ngarei inch akha eina tangda makhuipaimara jida. Kha Naganava Ibobiwui shimli, Birenwui shimli lokhuilaga nawui bathroom sāhaora. Who stop you? Nawui ningkhān mikahaida chi, haknga mi jinava. Chiya michang kasā thāda khuihaora da. Meiteinaobinga lamlam marei. Hāng? Laga Meitei government athumna phungki chi. Laga kaphungwui lamma maropaima. Government kaphungla khayāk haora bai, resign na sāngaihaora da. Ngareiwui problem solve masāmiramana athum. Hāng. Ngareimang maningmana thāda, athumna law masempai jidara. Ngareiwui law, forest wui law, village authority wui law, athumna masempai ji. Athumwui Hill Area Committee, athummangna semki jina wo. Athumna semki ji kho, law chi. Chieina development kaji hiya law wui eina khuirāki jina. Law wui eina makhuirāra development kasā chi, akhama shimān sārao da. Ara act akha leira, Village Authority Act. Hina khuirāra hi, number one li, naramli Village Authority wui office leira. Office chiwui chowkidar, peon, LDC, arui hāngda leiwo, vacancy post. Hisonga court leilu jira, village court. Village court hili teomeikapta mi kathum judge sāra, tolop zāra, retirement leira, LDC leira, naramli clerk leira, peon leira. Thākha naramli post 10 hāngda khaleina arui, 10. Ayaida hāngkahaina. Kha maporāk jidura. Maporākmana va. Act hi, hikharak chi matheithuda, da phaninga. Or, Varivarana nali thangkhamei mamithuda, kajipana zāmeirapai. Laga arui thāda Meiteinaoli maphenluilu. Maphenpai eina athum mayuirāki jina. Athumli lumashanlu. Athumli lumashanlu tiya. Ili lumashanna kaya, awui Tiuraren, mingmara, Thangal Bazar. Kuphaira, awui ngarei kali leida. Chikathā mina matuida khi shoklu sai, matui kharailu. Pheowui kharap ya Meiteinaoli ya, khiwuivang. Lumashanni thāda, kathā khalei lumashanlāk zangwo. Athumwui makharar chi zang. Kha ithumna makasā athang kaikhana hāngngaidara. Ithumna arui thāda forest yaochei, forest wui law semhaosi kaja. Forest officer, shini leihaoki jidalei. Forest guard 500 sāphangā. Forest wui surveyor naramwui. Raman sāda athang khipāna kahāngda Sirarakhong eina Ringuiwuili kanzā ringhaira. Alava guard leisi kaja, government na tolop milu da jilo. Government na tolop milaga forest guard 500 khisāda mahaithukhala, khiwuivang mahai jikhala. Machuklu Assam na preiwui ngari unghānlu. Laga preikhali eina khararchan sāngasakngai iya, ara. Mayarnao mang hi, it is not good that the man should be alone. Mayarnao mang hi maphāthura kaji thāda. Thāda machukrumkhavai mibing chili ra machuk yamrumra, phālu samphangra ji, maphālākthura. Maphālāk kajina wo, iwui nganaimeikap kaja mipā chili khararchan sāthura. Ithum hi. Chithāda phāphoklu thāda, khanganaibingli thākha kathao sikra jiura. Chithāda phālaga, iwui chi thāda shichingasakngaiya. Kapo mapolāklu, mapolāklu chang, nali mikahai chi shichinlu, we survive. Ringsapai iya, iwui theiriya. Village Authority Act shichinlu, 371C shichinlu, chang, District Council Act shichinlu, chithāsi kaja. Chithāsi kaja, athumwui thāda. Land law wui officer tarākha leihaora, forest wui officer tarākha leihaora, chang, sakazāwui marriage officer, clerk tarākha leihaora, tolop zāra, Bihar wui eina, chang, Delhi wui eina, Manipur da thabak thipa zatke. Makasoina. Ithumwui mi, ai, ot phākane Delhi da khavā masamphangrangra. Maleilui malei jiya, ichāramli leilaga, ichāramwui masi zālaga, ichāwui custom tamlaga, ichāramwui khararchan tamlaga, okathuili okthuiki jina. Chithāpai khavai, ichā khalatta, Manipur li machihamla, India li machihamla, i khalatta ringkhavai shongfa chi hili leikahaina. Ithumna David wui khararchan pākha, David na Goliath li rai kasā hi kathāda yuikhala, awui talent, nang? Awui talent, sairong eina yui. Yuiya kaji maningmana, pailāk eina yui kajina da. Chi iwui talent, Varivarana ili mihaira. Chieina sāhaora, chi mashichinla, khangatei phāzatdalei. Ara ina hithāda hāngngai kaja, ithumna kathāda i ringkhavai rai ngararkhala jiakha, Genesis li kapā chitharan, chāmrei rāhaowa, na? Zat katang rākahaidalei chi. Chieina kathā athumna Egypt wui Pharaoh li vālaga, lupā eina sām vālokhui. Kānkahai eina kathāda thipaira dang. Wo, thākha nathumwui sāyur, livestock khuirālu. Then athumna paisa kānkahai thili athumwui yao, hameng, dang, simuk, chieina vāngathuikhui. Chila kānkahaina. Chieina kathā, da kathāhaora khala chieina thākha nathumwui khalei lam, forest, ngalei khuirālu, ila chi. Chieina ngalei chi khuivālaga, sām chi vāngathuikhuiya, chithāda ringa. Chiwui thili sām chi kānluihao, kānhaira. Chieina athumna last li kathā, chu kathāhaora masāpaithura. I hi nawui rao sāhaoga, chida last li, da rao vāsālaga Pharaoh wui mi sāserhaowa. Chithāki kajina. Kha ithum pava, nang ithum pava rikapta i rao sāra, India wui rao sāra, IAS sāra, hida hi, MCS sāra, Manipur wui kathi kharing. Hang? I khalatta ringra machira. Nali rao sākhavai kharāra. Nawui naram tui matuilu. First khuira, okathuili. Second nana khuira. Nana ina English matui khaningda third makhuimara. Thāda makhuiki kaji, mayuiki kaji mangahānlu. First khuilākra thāda. Aja thāda nathumna mahānglāklaga kachon ngavai si kaja. Rang first khuiki kaji zatphok haira kateokha da phaningra iya. Kha, rang Tennyson na ngavai sāra zua khangavaina jiakha, i hina i masāngaira ngawo. I hina ishāvāwui eina pharāluishitra kho, i kakhane pharārala, sirākhongli pharāra kho. Kakhalatva, Varivarana iwui phāmeikap kaji thei. Katheimang mana chi ana mi. Chithākha ithumna khiwuivangna Tangkhul masāngaimada. Tangkhul masāngaimada ringkhavai apam khangateili phāzat khala kajina. Chi question na. Arui zanga chi tui kupkapaila maningmana. Chieina wungnaobing jiakha, wungnaobing hi heredity na. Ina malungvātlāk kajina hi. Heredity kaja nana morei sārala, nanaona sāluiphura. Hang? Morei sārui, sārui jiakha Varivara khuishok haowa, Saul li, David li rāzang. Kha Tangkhul wungnaobingli thāda permanent na khamina chi. Phālapai, shilapai, section 2, 3, 4 pālu zang. If there is hereditary chief, he shall be the ex officio chairman. Jinda, chairman ana sākina wo. Chairman na awunga leilaga ina chairman sāga majipaimana, ana mamayākha masāpaimana chi. Ina heredity sāhaoda kaji hiya, okathuili Maharaja la kupkahaina. Shah Jahan la, Akbar la kuphaira. Kha ishiwui ngarei hili aruila heredity leifui. Kha nathumna theiki kajiya, Chiefship Abolition Act da chief hi sāshimit haira. Sāshimit kahaina hiya. Kha katharan zatphoksi khala, tarik katharan eina Abolition Act hi zatphokra khala kaji chi, baki sāda khalei kho. Baki sāda khaleina. Chieina hi zatphok thanga kupkahaina. Kha hili saklāk kahai tui akha leidalei. Hiya mi tarākhana matheimara, rai katambingna matheipai chi. Village Authority Act hiya ngathumkahaina, Meiteinaona phāla masamphangluimanara, university lila matammana. Hili khangathum pangshap akha zangda khaleina chi. Chieina hi mashimānsa, shimānsa kajipa chiya, thāda marak akhali matuinaosa. Kha hi shimānkapai thāda leihaira kaji chi ningserkhavai kahāngna. Chieina iwui kaphaningliya, kachangkhatta ithumwui yurwui ot kasābing zang, hilila khayā sipailāk kahai Framework Agreement kasāli kazanga mi akha pamdalei, Shri Kainan. Athum hila aramli pampaira. Chieina, uch, underground, tuklaga rāki jiakha, tukkida rākha, stop. Iramli marāpaimara. Law and order ina singa. India wui law na matheimara. O captain, pak kaphepai. Mazangmara jidalo. Chi pangshap mikahaina, kha nana arui sāyakra, mashokmara. Kajipawa, na mashichinda maripaipai kahaida. Maripaipai kahaida na hoksārimara, masāpai chi. Chithākahaina, chieina hi repair sālaga shichinlu. Thākha, yurwui ot kasābingla, iramli, naramli pamlaga, ngarumda sālu dei. Okathuiwui law maningda hi, India wui law dei. Chieina India li paisorai. Ara, iwui tui chi tanghaora. Section 16 hina sipaibingli ngararpai kaji chi, Chanyo Varali teokha hāngsangaiwo. Ana khangararhaira hi. Cho, Chanyona hunna kahānghaolu. Ina hāngkha mashitsangmara wungnaobinga. Ina tarākha hāngraira, masangmana, masāmana, kha nana hānglu, section 16 hi apply sālaga, khipākha marāngasakpaimana, Meitei mayam. Uncle na tammihaida thāda hun kahāng sangruma. Village Authority Act kaji hi, ithumla uncle longwui eina nganākakhuina. Kala awui seminar tarākhali zatvālaga, thāda hotnā khayangna. Provision chiwui clause hipa hi sāchiya, ithumli sāchiya, sāchiya leida khaleibing hi ithum apprehension leihaoda implement makasā tarākha lei. Kha iramli crisis kahak kahak leihaoda government wui police la pai, Assam Rifle pai, rāshon kaji maram akha leihaowa. Chieina iramna Village Authority Act wui Article 16, Provision 16 chi shichinlaga, hi chomakan kakharāpa chili law hiwui athishurda action khuira kaji, shipailila, police lila, khongnaibinglila, kala area li sāda hāngthang hon, lairik ching yaothang hon na achi rāshungda, varehap zingkum mati kahaira. Chipa chithāda hāngngaina shamlaina. Ningshihaira. Samuel kaji akha lei, Moses lei, maningmara, Bible li. Cho, Egypt li vālu, chieina. I mavāmara jihaowa, khiwuivang, Egypt wui awungana, avāhangnai. Pharaoh chiya chang. Thākha khi shingli, khamsui shingda lei, da hāngda. Chi, khamsui shinglaga, hina ngaphit akha, Dead Sea thenghaora, mathei chi. Moses. Khamsui chieina ngaphit akha, ngarumkuiwui eina tara shokra, chila matheithu. Laga khamsui shing chi. Village authority hi mangā eina village kaji khangavāna kaji hi mathei chi. Act hi masingmara, masingmara, masingalu, tax khi mida, khiwuivang tax mida na, house tax khiwuivang mikhala na, hānglu cho arui, i pamkhuira. Act hi ringkhavai nana sāda leili. Laga marungvātla. House tax khami khipāna mikhala, Khongjaina. Kathāda sākhui, Village Act wui section 3(4) chili, kha akhana da recognize sākhuida. Kuki katonga, gazette li shoklui, shoklui. Makasampaila. Na kasamsapra. Awui Act wui through rāzanghaola. Ithumna mayālapai, mamayālapai, kha Act chiwui azingli recognize sākhuihaoda, chibing mangna house tax mikapaina. Chieina nathumna mazatmara jiakha house tax mamiki jina. Kala mamilu, sāyangsa da pongai iya. Nathumna miphungra jiakha Assam khayak khuira. Khamira mira, mazatmara kaji chiya mangavāmana. Ada kayāngli khamatuituina. Chieina, ithumna Act hi yanglaga, section 48 li khi hāngra jiakha, India wui thāda Court Fee Act mazatlu, nana sākhuilu. India wui bichar kasā thāda masālu. Criminal li, kala civil procedure, civil wui lui thri khangapaili, kala mi sākathatli, khari kasuli, India wui thāda masālu da kapihai. Kazanno India maningphungla. Kha India maningmana kaji hi arui zangva manna thāda. Israelnaobingli promised land mavāshunglāklaga manna khami thāda. Hunnakha ringsākhavaina. Assam ithumna promised land li vākazang tharan, ithumwui law kathar sākhuihaora. Law kathar sākhuihaora. Chieina, ithum hiliya, for Christ jihaoda, matakhak kahai ot sāmihaisai. Aja tuishot hila, Meiteila ithumna gari yangkasina. India la na gari yangkasina. Khongjai la na gari yangkasina. Kha ara athumna Indiawui lungli na gari ngashik khangai. Rāngaso kaji haira da iya, nathumna mathei jida. Ina athangwui commission chili pamda lei da yaron. ST commission wui inquiry chairman sāda lei. Rāngaso phailāk haira bai. Meiteina ithumli kathāda hāngsikra. Rāmi thāda ngasotnao sākhangai. Khongjaina rāmi thāda ngasotnao sākhangai. Chiwui vang Tangkhul akashida ningkashiwui Varivarali miphungra. Hina katang sāuka, ningshire. Ningshilāka ithumwui Kuira Daniel Ramson, mathālāk eina maikhai mikhai chiwui vang. Kachikathāna question hāngkahaiwui Manipur Village Authority Act 1956 wui alung hili question ngahānngai leiakha, question chi ngararik eina ngahānmilu, question khangahān tharan explain masāmilu, kha question chimang chi tazak eina khangahān kami. Moderator khaniwui khamayā eina ithumwui khayāshi kapaiya resource person li iwui phap makatā ngahānkakhui thāda phap makatā mi leisākha, phap tākhavai vang tuikura akha khani ngahānkhuihaoga. Ishiwui resource person na mathālāk eina matuimihaira. Kachungkha nganāngai, ringphālāka. Kha iwui phap katāli Village Authority Act of 1956 hi angathor kharā maningmana. Hi pass sālaga zingkum kayākha thuihaira khala kaji ila matheimana. Kha kathāhao, phap tāngai. Kaja thuikahai atamli leihairasai. Kha khisāda Act hi apply masāthu? Masākapai khi leihao? Masāpaimara kaji leila? Khipāna thinghao? Khiwuivang apply masāthu? Kaja aja kathei maningmana, pass sālaga kasāng kathui kahaina. Hi pura bahar kasā thāda vākahai mirin akhana. Kha khisāda apply masāthu khala, khipāna masākhangasak khala, kathāhao khala kajipa hi yaruili ithum kachichāwui theikhui athishurda kateokha tharbing sangngaiya kaji tui hi kahāngna. Atam akhali ithumwui yur ot kasābingna MP maningpaimara kaji ngavai. Atam atamwui tuina. Ajakumma MLA maningpaimara kaji ngavai. Ajakumma village authority election masāpaimara, mazatpaimara, India wuina kaji ngavai. Chi mashung jida. Permanently akhamawui vang kahāng maningda, ayāwui kahāngna. Iwui theiri. Pai. NSCN na hānghaowa da. NSCN na ngaishi samra kava nathumma. Nana masāngaimada argument sāna jiya. Na kachangkhat NSCN wui tui khuida leira, kakhuira makhui. Laga NSCN na masāngasakmana kaji mi tarākha samphangai. Chiwui standard li leida lei ithum. Chieina thangkha masāra jira. Iya, NSCN na maningmana ko, iya athumwui chi mashungda khui ko. Thangkha sāra jira tui. Atam atamwui eina athumma. Kha ithumna theiki jiya, India wui law mathālāk eina ngākha India haksangra. District Council Act mathālāk eina zatsik jiya District Council leisangra, Village Authority va never maleisangrāmara. Village Authority Act masāranglakhava village mareisangpaimana. Mareisangpaimana jiya. Matakhak kahai masālu, thāda shitsanglu. Thāda shitsanglu. Ithum mareisang chi khida. Zingkum shākha kāhaira, mareisangmana. Khiwuivang khala machuklu. Arui ina hāngda khaleina. Zingkum shākhani vāra, mareisangphumara. Pāng khānglaga kahāngna ya. Pāng khānglaga kahāngna, mareisangphumara. Mazatphokranglana va. Ukhrul kāra china reikasang ningchāngi. Dimapur shongfali zatda leina va. Ukhrul shongfa zatlaga ara hi rāhaira, hi rāhaira, vāshungra, theisāphungra. Kazatbing chi, reisangki kaji rāhaira. Kha, ithumwui khuwui mibing hiya, khu chiwui design mangavāmana. Shim sālaga, izong window, hili hithāda sāra, hiyākha chuira, hiyākha nemra, blueprint leilaga, shim sādara, ungshungludara. Blueprint maleila, blueprint maleila, thangkha ina iwui luili ot sāsa da, ngarang chiphailaga vāra. Ot vāsāchon, akhama ipreiva vālaga, vāsāchon, ayāwui eina ngateihao. Khanao kathang mi akha khani hokhuilaga inaomayarana ot chi vāsā, mawang akha eina shokhao. Blueprint maleila. Kakup mangavāmana dai. Blueprint maleila kha shim sāmeida, izao sāngai sāda, i matheimana jiya. Chieina mareisangpai jina wo. Chieina Act hi kazat makazatpa chi maningla, Act akha maleilakha, ot akha masāpaimana. Chiwuivang eina India na Nagali shaothatngaihaoda. Mashaothatpaithu, mashaothatpaithu. Chieina Armed Force Special Power Act 56 da pass sākhuilaga mi shaothatpaihao. Chi, Act na rida zatki jina. British wui, yang, railila zatda. Railila formula kasālaga rikhui naokhui jinda. Chieina aruiwui hiya, achālakhawui Act na. 56 wui kachon khipā ngavairi. 56 wui chief khipāna thori. Mathongaira. Chieina hili tarākhava ngachei kapai rāhaira. Chirāhai sāsa. Kha, aja ina nathumli ngahānke. Awungabing hi driver ngasorlaga gari katong mi kayākha zanglikhala. Pāng hāngyangra, driver na phunglaga gari khuikharā. Ningshihaira. Mi akha khani theidalei. Chili leida khaleina chi. You are entitled, nawui entitled sāi. Because law and order na singda, nawui driver darkar sāi, government na drop mira. Nana teokha kapik theiakha khani rāhailu. Driver khani rāhaipai nava. Oi, kazai pai sina. Zai, zai. Chi kaphā vātpai, kha thālala. Nawui area chi lungli na kapikpaira. Ha? Chieina Meitei mayang si kaja, kathāra. Aruiwui, ithumwuili, Warrant of President da Independent Day li, Independent Day li khipārongna first li pamra, second li khipārongna pamra, chi chi yangakha, nava District and Session Judge Ukhrulwui, pamhāsāda, chi nawui khanukli rāra. District and Session Judge na nali thuiningki kajina. Khanukli rāra va. Kha nava awui kachonna makhangkā renglaga va. Ari ramang nganai renglaga va. District and Session Judge, chair sangkasāpa chi. Ari nana nganaikhamei rāpamra. Superintending Engineer, nawui khanukli rāra. Captain, Assistant Commandant of Armed Force, nawui khanukli rāra. Nana riki kajina wo. School li kathāra, naram school li nana absent sākahai chi mi kāra da, ojābing, government wuiya. Chieina nana vāakha headmaster thuininglu da, khiwuivang, nava inspector da, nava ari suspend sāshapdei. Kha nava, naramrei headmaster wui, ha, pheihop kharura masingrenglaga va, na khararda mateokhuilu. Nana teohaiakha ila teohaira, praja yam upai maremde. Nana hakkhangai haklaga ila chuingai chuilaga kharomrāki kajina wo. Da khipāna nali chithāngasak kahai do? Ara, ina hi hāngkha nathum malungvātru. Bible kapā chitharanli, Orchid Wannaowui khararchan akha samphanga, Jobna kapiya. Wannao chi chuirān yongkai. Chuikhangai chui, chuikhangai chui, kachot maleira. Orchid Wannao chi chuilāk eina yongkalaga, ana pharukahai awui nao athip chi, awui nao chi sukhuira kaji maraikhok. Sāyur vāyurna awui aru chi sākahai paishina kaji maraikhok Wannao chi. Khiwuivang, Varivarana ali thangkhamei maraingasak haowa. Chieina, nathumna ili kathāda phaningungra khala? Zakchilāk eina hāngmihaira da phaningungra de. Kha nathumna lumashanmiakha, ina Bible verse akha mahāngke. Lokhuipaiya, thangkhamei hi. Dukanli ot kharo thāda, Varivarawui tui iwuili leihaiakha, ina Varivarawui tui chi sāhaiakha, pokhangai polu samphangra. Lokhuipai, bazarli kharo thāda, Varivarali khangasik hila lokhuipai, iwui theili. Chieina James 1:5. Varivarava mingai reokahai. Nathumwui ngachaili kachikathāna theithangkhamei vātakha, mingai reokahai Varivarawui eina pokhuilu, ana milākra. Ningshihaira.